nó tôi bài thằng bài cái nó mà mình khác lại nó chốt tôi làm số thì sẽ từ từ và sau blog có cái ăn tí đấy cùng ngày ông nào là thằng đi para ông nào là thằng đi senang ra para bahai có para năng tí đấy nó cùng ngày hàng một cái chấp hình này para ở para nó tí nhang nó cùng ngày sau tầm đó nó juga naik komedi yang lepas setahun sini para kita belum naik lagi mo hingga cái nana thaguni mor borok to agi no thui pai kha abar bongni mor bo khopsagi ko pukur pita ganawo ang tini pula no para no phungna saka chini laman goli tui siang habai phunuk sinai gana gini hingke to pukur kwai bo hangro kaijak bolong tok bo chichur jajara busuk sikhana tok tok tokha ngatang pula no habnai an bukra songka pas bai ni bisingo dui bai hingkai to matai khalangka gja tang pulang phunungnai 4 number je ni buslani nok modar songni nok mo hingkangkai 5 number je kora nok borok bokri khagja borok agi no thibai khagja adar songnogo kurui kharsi mela thangjak jotono doka sojak mongke je ni 4 number je ni buslani nok no borok bazar dukan toka borok dukan amang prai no abondare nok toka bondo mamang sing borok ni mongke parani basi songni nok tagang thang tongo kaka kesar songni nogo bong nogo hingga kai special dragon fruit thaijak kemnaro thaiko chinaro phangsa tongma thaiko bong rokai hamsa sing thaika na an buslawro si thangpaijak kakani busuk rogo phaijak bari busaro bon kisi misa photo rong na haka tangkai himdi takte nog rok tongkho rongnai mo hingke basui songni nok no mo hingke kakani busuk songno gas hojak kharsi mela thangjak gja tagang te tongkho mo joto nana thaguni busa busuk rongni nok mamangse mo hingka kaka kusuni nok ang ta bong gate entry khainai naigena kamkhai tongbai gja kakani busajak song phaijak busuk busabo jotono phaijak mela thana bagi kore ding laijak ri ketal bo kanlaijak gja ga tabuk thangnai ang pi kusuni nogo sakina baji tongbla joto nore thui tongma jora rok dibor jorani abon darai noksaro ke wasuk chakrui khaila in omaika aro joto niral iko to khumro naithok ke kaijak pi songro hingke ta gang thanai chini nok ang tongmani nok pulan phunuga nang chini no uklo rogo tamo khum rok tong asuk to khum kla kare tepang kisa misa tongma khum naitho to khum no tongo mo hingkai blai khum tangka blai khum men karo bin khum no blai ya hai hingka mo hingka bolong ni khum anong no bolong ni khum pro tonga tangka bolong ni khum ang kai to no 12 mas no bo manto ko hini motai nang ga bidang ya tang kang sini nokla rok berai phunuk sinai sini nokla rok bahai mo hingka mai nok chikon sasa karo tongoi ko mai machine kaisa kholopjak mai sukjaknai
mongka tong nok rok parani nok rok pati bhayeng na sa tok tak mi ja kom de na ta ko char tola tongoi ko tok sa sak farmi tok sa tumani obo ga tabuk thanai kit phano chikun chikon oro te phano mobo farmi tong no ekdum chikun chikun khumai drop tumani ta farmi tok waisa pusi nai ani hinui mani mongke chi nok rok chini para bhayeng jak pai khamno please comment khabai di tak ang thang tongo ani favorite mukhi chanani bagui takre manakta mukhi kri kintu korom cha tongo o korom cha tawa ang mukhi khai chasinai hari kumuna haing toka bumuna khana kumuni actually mo kumuni na kumuni ke jamuk bahai jamuk color haing ngi tongo mo muya ko kuthung no mo hai akhai buthai nai tok se tamo khaklang gana kisa mukhi chanani bagui ơi chắc phải Amo. của các bạn đi thử chil korom cha mus khơi thop thok suka singna yok ma ba singna marung kha ang sojo khaima le yok ma na ma tini fungo kharsi melo thama jira beshi kisan hari ma cha sinai আজকে yokha sojonglia please norogani je video nai tong nai subscribe te share khlai ribai di ar sin para baheng jakha comment khlai bai di ini bagai asung no norok joto na hambai ani video nai mani bagui sari sabo hapka